King Aldo iti pagmasusyantayang piestaning pangadaw ning Nuana Birhen Maria, King Templo. Pakiabita na po ka rin kaya katang panalangin, ding makatuking intensyones. Ding masi-sponsor King Novena, King Kristong Hari, Annalisa Malyari and family, Emerita Lumba and family, at Marisa Ong and family. Birthday Thanksgiving ng Clarita Lacanlale, Healing Jennifer and Kurt Serrano, Maribeth Vargas, Warren Mangyo, Madeleine Mark Lawrence Pilaw. Successful and last episode buhay solo. Speedy recovery, Maligaya Bondok, Aleli Orbiso, Bel Trinidad at Lourdes Nukup. Special intention, Vicky Makabali. Magkiabitang po king Dalita Pamuklat. Kinagiling impampo ng anak, ampo ng Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ng ginutamong Yesu Kristo, ing lugod na ng Diyos, ating pamakyago ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan. At kekan timorin. Mayapayabak po. Mayapayabak po amo. At King Aldo pong iti, bispira ng pesta ng Kristo nga pag masusyan tayong pesta ng pangadaw ng Nuana Birhen Maria, King Templo. At batang yan nga bebeng matampang ganap kanitin kapag masusyan, aminan talat pagsisyan ding kasalanan tamo, nyaranta pa mo ing lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ginoong Yesus, ikay mayupayang Diyos at prinsipi ng kapayapan, Ginoo Pakalulo. Ginoo Pakalulo. Ginoong Yesus, ikay anak ng Diyos at anak ng Maria, Kristo Pakalulo. Kristo Pakalulo. Ginoong Yesus, ikay nga manong may katawan tao at ningning ning ipa, Ginoo Pakalulo. Ginoo Pakalulo. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamo at king pangapatawad daring kasalanan tamo.
idala nakatangan sana, king bie alanganga. Amen. Manalangin tamo. O alanganggang ipa, parangalan mi, ing kabanalan at ligaya, ningwa na Birhen Maria. Manano na sanang din kayang panalangin, itadake kami, ing kaganapan, ing kayang biye at lugod. Itihadon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king libro ng kapahayagan. Ako, Iwan, dimdam ke imetong asyawalang sasabi. Deting adwang saksi, ilaring adwang dutong a olibo, at adwang sulu ay atyo arapaning Ginoo ning iatu. Nung ating magnasang panasakitan dalo, lungwal ka ring asbukda ing api, adulok karing masama karelo. At king antikaniting paralan, karila naman mga mate, rimbisang makapanasakit karelo. Atin lang upayang ikabatde imbang nuwa, ban emuran, king pananguning pamanaraldo, king amano na ni Diyos. Atin la namang upayang gawandang daya ing danum, karing sibul, at magdalang salot king yato, king kapilan manburirang mapalyari. Kabud ayariro ing pamipatuturo king katutuan. Ing animal ay bat king bangin, luntoyo, at makilaban niya karelo. Masambutlo at apateno niting animal, at dimbangkera mga paselo, king dala na maragul, as syudad, ang makatalipanpan kinlagyong Sodoma o Ehipto. Kaya tirya naman pinako king krus ing karelang Ginoo. Kilubning at lu at kapit ng aldo. Dimbangkera albendoring taong iba't karimyayaliwang bansa, lahi, salita at balen, at eray paintulot ing mikutkutlo. Magsayala rin tao ni yato, uling pang matero, reding adwang propeto.
magpiestala at magpapamierigalo. Huling dedeng adwang propeto, ilaring magdalang kasakitan karero. Kay bating atlo at kapit ng aldo, binalik ning Diyos impangisnawaro at tinik dolo. May nga takutan lo rin sa blang menakit karelo. At kay bat ding adwang propeto, may karamdan lang meto nga masikan asiwalang menibat banwo, ngano, maniko keni. At kabang makalawe lo rin kasalang do, minukyat lapanwo, king kapamilataning biga. Amano ning Gino, Salamat, King Diyos. purian niya yung Gino, ingka akong talapaglualo. Puriyan niya yung ginuing kakong talapaglualo. Purian niya yung Gino, ingka akong talapaglualo. Sa sanay na ako kim pamipagkal, sa sadya na ako kim pamakilaban. Puriyan niya yung ginuing kakong talapaglualo. Iyo, ingka akong kuta at talapaglualo, ingka akong santungan at talapagligtas. Kaya lubos kong tiwala at miligtas ko. Bibili ko lalam ng upaya ning bansa. Puriyan niya yung ginuing kakong talapaglualo. Bayo yang dalit o Gino, ing ikakanta ko kego. Bagayan ke, king lira kong apulo kwerdas. Iko ay babeta gumpe ka ring ari. Iko ay mililigtas kang David at talasuyo mo. Puriyan niya yung ginuing kakong talapaglualo. Para ngalantaya po yung maya pabalita. Ing amano ning Gino, manatili kapilanman. Iting amano, yo'y maya pabalita, ami panaral ke kayo. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kekon timurin. pamamasa kay may pabalita, agpang kang San Mateo. Ligaya keka o Ginoo. Kabang magsalita pa Jesus, karing dakalataw, dinatangi imana, ang ponding kapatid na, maninay laking luwal, burila nga kasabi, ing metong karing atyo ka rin, nga na kang Jesus. At iluking luwal di imamo, ang ponding kapatid mo, burila ka nga kasabi. Dapat nga nang may kibat Jesus, ninuwari hindu ko, at ninuring kapatid ko. Tiro na laking gamat na, rin kayang alagad at nga na, uy ni mako ading kapatid ko. Ninumaning tutupad king kaburyan ang impa kong at siyabanwa, iyeng kanakong kapatid at kanakong ima. Iyeng mahip ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Magramdam tamo po king umilyo. Magandang morning. Good morning po amo. Sa bispira po ng pista ng Kristo Hari, isang pista ng ating mahal na Birhen ng eksakto nagkataon na kasi marami pong pistang mahal na Birhen. No? At ito pong pistang ito ay ang pagkahandog niya sa templo, presentation of Mary. Alam niyo po yung mga pista ng simbahan, hindi ganun kabilis idiniklira. No? Ito'y matagal bago tinanggap ng Western Church bilang opisyal na pista ng simbahan. Ito kasi pong presentation ni Mama Mary, di natin natutunghayan sa binabasa nating Bible ngayon.
Do si St. Luke ay mayroong mga konting istorya tungkol sa Mahal na Birhen, pero di natin yan matutunghayan ang presentation of Mary. So saan po kinuha itong istorya nitong si Maria ay inihandog sa templo? Sa isa pong libro na hindi nasama doon sa Bible. Hindi tinuring na inspired book. At ito po yung Proto-Evangelium ni Santiago, the Proto-Evangelium of St. James. Kaya doon po natin nalaman ang pangalan ng mga magulang niya, si Joachim at saka si Ana. Kaya diyan sa Santa Ana, di ba? Ayan po ang patron saints Joachim and Anne. At dito nga po sa Proto-Evangelium ni St. James, doon natin mababasa yung presentation niya sa templo. Nung 3 years old daw siya, doon siya dinala ng kanyang mga magulang sa templo para siya ihandog. No? At yung pari doon ay nagalak na binasbasan si Mama Mary. No? At si Mama Mary daw ay naglulundag sa saya sa kanyang at siya nagsayaw sa harap ng templo. Ito pong pagdiriwang na ito ay naunang kasi noon po parang dalawa yung bahagi ng simbahan, yung Eastern churches at saka Western churches. Yung Eastern, yung Constantinople, yung West, yung Rome. So nauna pong mas binigyan ng pansin ang pagdiriwang na ito ng Eastern Church. At mga 10th century o 11th century, doon unti-unti inobserve sa Western Church sa Rome. And by the 16th century, ito po'y isinama na sa talaan ng mga pista, ang presentation of Mama Mary. At ano po ba itong presentation na ito? Anong meaning sa atin? Well, sa mga Hudyo po, inihandog nila yung normally yung mga panganay. No? Ang inihandog sa templo. No? Para bang ang batang ito ay laan at dapat mabuhay para sa Diyos. No? So, si Mama Mary, ito rin po yung pinapakita sa atin itong pistang ito. Simula pa sa kanyang pagkabata, inihandog na ng kanyang mga magulang sa Diyos, si Mama Mary. Sa atin po ngayon, wala nang ganyang presentation. Alam ko, narinig ko yung paghahandog sa mga kapatid nating INC. Inihandog nila. Sa atin ang pumalit po nito ay ang binyag. Kasi sa ating pagkabinyag, hindi lang tayo inihandog sa Diyos, kundi sa binyag, nabibilang tayo, nagiging membro ng banal na pamilya ng Diyos. By virtue of our baptism, inaampun tayo ng Diyos bilang kanyang mga anak, bilang kanya. Alam niyo po ba yung apelyido natin? Yung apelyido natin, halimbawa ako Serrano, ang ibig sabihin nun ako'y anak ng mga Serrano, lahing Serrano. Ganun po yan. Pag ang apelyido mo'y Maniago, galing ka sa lahing Maniago. Pero pag tayo po'y nabinyagan, yung apelyido natin nag-iiba. Hindi lang tayo anak ng Serrano, anak ng Maniago, kundi anak ng Diyos. Kaya pag po tayo binibinyagan, alam niyo pag binibinyagan, hindi binabanggit ng pare yung apelyido ng binibinyagan. Halimbawa ako, Arnolfo Magdaleno Fajardo Serrano, binibinyagan kita sa ngalan ng Ama, ng Anak. Hindi po ganun Yung personal name lang. Arnolfo Magdaleno, binibinyagan kita sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Wala na po yung middle name at saka family name. Wala na yon. Bakit? Kasi ngayon ang apelyido mo, Arnolfo Magdaleno, anak
ng Diyos. Kaya po pag mga namatay, yung isang nabinyagan, kung napapansin niyo po, wala na hindi namin binabanggit yung apelyido. No, hindi na ang yumaong si Santiago Bautista, hindi, kundi Santiago lang. Kasi sa isang bininyagan, hindi lang niya siya anak ng kanyang mga magulang, kundi siya naging anak ng Diyos. Kaya hindi na kailangan yung apelyido dito dito sa mundo, no? Dahil ang taong ito, ang apelyido na ngayon is siya ay anak ng Diyos. Kaya pag pinagdarasal po natin yung mga yumao, para pa sinasabi natin, huwag niyo pong kalimutan si Santiago, ang anak niyo. Hindi lang anak ng mga manyago, kundi ang anak mo, nasa binyag, inampun mo, tinuring mo bilang kanya. Kaya sa ating pong pagkabinyag, huwag natin kalimutan, ang buhay natin dapat ganap ng laan at handog. At dapat yan ang tinatahak niya ay landas tungo sa Diyos. Dapat makita sa atin na tunay tayong mga anak ng Diyos sa pamagitan ng ating magandang ugali, kabutihan, pagiging mapagmahal, mapagpatawad. Sabi nga po ng Panginoon, sa isang ebanghelyo, sabi niya, maging tulad tayo ng Ama nating nasa langit. Na be merciful like your Father in heaven. Be holy as your Father in heaven. Kung paano niyang pinasisikat ang araw sa masasama, so dapat ganyan din kayo. Kung paano niyang pinaulan, kahit na sa mga di kumikilala sa Kanya, dapat yan din ang maging ugali nyo. Kaya ito po, no? Sa ating pagkabinyag, huwag natin kalimutan, ang buhay natin ay naging para sa Diyos na. At naway hindi lang nung tayo nabinyagan, nung batay-bata, kundi for the rest of our life, ang buhay natin ay tunay na tumatahak at gumaganap sa kalooban at ikaligaya ng Diyos. Amen. Magsitayo po tayong lahat ngayon at ating idulog sa Panginoon mga kaibigan. Tayong lahat tulad ng mahal na Birhen, siya inihandog sa templo. Tayo naman ay sa pamagitan ng ating binyag. Ang sasagot natin sa bawat panalangin, Ginoo, pakiramdaman mo, Ginoo, gawan mo keng matatag at alapatutu ning kekang katutuan. Ginugawan mo kayong matatag at alapatutu ning kekang katutuan. Para ka ring obispo at pari, kapilan man sa na mag-alinlangan o makipagkasundo, potang inkatutuan ding matutungge doktrino at kaugalyan ilang pisasabyan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo kayong matatag at alapatutu ning kekang katutuan. Para ka rin sablang kristyanong pamuntok sibiko, era sa kakalingwan, king mumunang dili kristyano lo, mo pamuntok sibiko, king politiko, ekonomya at dimbagi panlipunan, dakeno nga ning kabilugan abiyay kristyano, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo kayong matatag at alapatutu ning kekang katutuan. Para ka rin sablang Catholic religious organizations, in karelang sigasig kapilan mansa, naparimlan ning doktrino, ning pamikawani ning iglesia at gobyerno, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo kayong matatag at alapatutu ning kekang katutuan. Para kay katangan, nung ating sobrang populasyon, ding memalin, pagsikapan tayo sanang lutasan yung problema, king meto nga mga kristyanong paralan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo kayong matatag at alapatutu ning kekang katutuan.
Ngayon ipuadwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Oy, paming atsuban mo, pisag mi na ingkekeng tatalakaran, dapat may nake kasalpantayanan. Pasiknangan mo kami king kekang grasya, making maging tapat ng talapatutu ning kekang anak, Yesu Kristong ginumi. Amen. Ikan tatapo yung dalit para king pamagsadya karengay. Manalangin kay pakamalang kapatad, banitin kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na saning ginuiting daon karing gamat mo. King kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kaya katamoy kasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. Ginoo, parangalan miya, ming kapigaganakan king indu ning kekang anak. Ngayon sanang makayantabi kami kaniting sakripisyo, gawa na kaming alang kapupusan na ayin keka. Itiadon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginoo mantabi kaya kayo. At kaya ka timurin. Yat nayo rin puso yun. Makayat na no king ginu. Pasalamatan tayong ginoo na Diyos tama. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuli ning pasalamatan da kang parati at numang karinoy pa. Diyos king ananganga lubos mayupaya. At puryan pauliring kekang kalam. Kabang pipabulay mila ring kekang santo king ligaya. King pamagmasusimi king kapigaganakan king Nona Birhen Maria. Makapasubali ming tula ing ikablas miya. Ing kanta ng pamipasalamat. Ela pasabing kapag mumulalan, ding depatan mo king mabilog ayato. Ding sablang likas lahi may kirakela king degulan ing lugod mo. Inyang beligdan may Maria ing maloka mong alipan. Tinasme ban maging hindu ng Yesu Kristo ang kekang anak. At ginumi ing talapagligtas ning meto ketawan. Kapamilatana ring Angeles karimbanwa, daralit ming kekang ligaya, ngaming kakanta.
kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami manyalang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang loob, king pamaylasad kamatayan, kinuaning tinapit, pasalamat tsakeka, piraso na binyene ka rin kayang disipulo nga na, kunan niya itikungan at kanan niya, itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha ng kalis, pasibayang pasalamat kaya ka, binyan ng kalis ka rin kayang disipulo nga na, kunan niya itikungan, minam ko kaniti, itiin kalis ng kana akong daya, hingdaya ng bay talang hanggang tipan, ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Daptan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang ini gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabli ng may biyan ng anak mo, daram niya kaya kaiting tinapin ng biyating kalis ng kaligtasan. Laining pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangbabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, ban may ganapik ilugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, ati Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Kimapin na napinan at kataymikan, kaya katalapungin ganakan, di sablang pakamalan tamong mayang unabye. Gana ka muna naman din kapatid ming pepainawan at maninang sabing miye, lalada di Iluminada at Jimmy. Ading aliwa pang mayang unabye, tanggapan mo sana, kay maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga, pankayabe ng Maria, imbirendo ng Diyos, kambe ng San Jose kayong esposo, kayabe ring apostol, at ding sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kakabaning panahon, puryanda kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ipang mayupayang tatu, kaguming banal Espiritu, pupuryanda kat parangalan, manggaman king alanganga. Mapaminto king amayin tala pangabos at mibog king banal turu nga tamang ining mangangas manalangin.
Gabos mo kami o Ginoo kisablang marok, manugod mong ipagkalubing kapayapan king panabon mi, ban king kasaupan ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambenin maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo kaya kaming talapangabos. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya ng apostol, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Ay mo sana babalik din kaya kaming kasalanan, ing labin mo yung kasalpantiyanan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, at pangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ni Ginoo, mantabi sana ang kapilan man kaya kayo. At kaya ka, timurin. Kung may kakapatad, may pupugayin tamang yan, iking kapayapan ng apong Ginoo. Kapayapan kaya kayo. Yung kordero ng Diyos, yung ilalako king kasalanan ng ato. Noon tamang may yaos king hapunan ng kordero. Ginoo, kumatampang tanggap kaya ka. Dapat ikasmiyay nga mano mo, kumayap na ako.
Karen pong kaya beming sisimba king live streaming. Siglaw tamo po ban pangadyaning dapat ay espiritual ning pamakinabang. Itamungan po, O Yesus ko, sa selpantayanan ko, king atsuka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka, maygit king sablang bage. At pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ninyening pinandit, era kaya tanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual, kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari, at syuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko, keka. Emo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Oratio Imperata, itamungan po. O Diyos ay pami, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na, at may kamate na, karing dakal at tao. Ipanalangin mi, antabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting sakit, at mampat, king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing misalunan. Ban makasuyo, karing masakit, kambening belwan, at masabal. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapaynawan, detang mengayawa na biye. Pagkalam mo kaya kami, ing grasya mo, kaniting masakit a panawon. Ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaop kami, karetang atyo, king pamangailangan. Ipaniga po, mikeka, ing patuknangan mo na ing pangakalat, niting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyempon mag-ari kambe mo, king kametunganing banal na Espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili, ingaklis mikeka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Ginoo, binyemo kaya kami ring sakramento ning alanganggang pamanatbos. Ikesa ng parangal, king kapigaganakan, king indo ning anak mo, makapagsaya kami, king labis-labis mong grasya, at aranasan mi nga langkupas mong sahop. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ipagkalog mo yung alang kapainawan, kalisabang pakamalming mayangon na biye o Ginoo. Ingalalang gamon sala, sunlagya sa karela. Ipainaw lang ang sana king kapayapan. Amen. Ding kaladwara, ding kaladwaring sablang tapat, amekona, kapamilatan ni pakadulo ng Diyos. May painaw nung ang sana king kapayapan. Amen. Ligaya king ipa at king anak
aking banal na Espiritu, Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king alananga, yanasa. thank you no, mantabi kay kayo. At kaya ka, Antimorin, Bendisyonan na kayo nga ng Diyos sa may paintatu. Ingib pa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Mayari ning kaya katang kapag masusyan o may tanang ining luguran ng Diyos ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Ket masinta uling yai kekening ko marugut kekeng tutu kinadaisen mamamuri kingrenang manapasili ang saniyang piniling marugut kekeng tutu kinadaisen mamamuri kingrenang manapasili ang saniyang piniling marugut kekeng tutu. Dakal po salamat, Maya Poras Kekengan, magandang araw, marami pong salamat. Thank you. Yan pong mga, yan pong face shield, sulod yun